ST amadi AC singbu senthok lambi lahena bi wakalon da India government na hogdok kiba National AC ST hub ki Manipur State Conclave ngasi Raj Bhavan Darbar Hall da pangthokre. Mathau tawal lepkhaba Manipur ki industry singbu nongna hingat hanaba Shiv Sena Manipur ki delegation team na parties ki national president da memorandum district. Animal husbandry Sakatana income Dalasini Kunitoi Power the Lomising income double Ohenava Tamliva Pandam Oitokloi Haina Veterinary and Animal Husbandry Department Director is Sawana Hai. Amasung Planning Department Kimakada CESD Manipur University Mem Samsung Media Consultancy na Sinduna Startup Bootcamp Ama Mems ke conference holder Hudokay. Mayam khurumjari dom ni embri bas impact news ni ai ke thausom na hoje pungja se phawing maro paw sing mayam da pizari laibak asda ST amati SC list ki makha da lairi pamiyam bu senthok labi laihendra masa marom dom lab sa bangam na wakalon da India government na hogdok ki ba national SC ST hub haribus ki masigi Manipur State Conclave ngasi Raj Bhavan Darbar Hall pangthokre Manipur da agriculture da yumpham oiba paikat paya ba tongan tongan ba thaba kaya leirabasu sabsaba thorang laitaba maramna mahusana piram naba lamdam asigi resourcing season nadana Lady Hina Conclave at the Bohodopi Tolamda, Atoiba Mitunglen Oikiba, Governor Nasma Haptulana Fondokre, Lorena Pangtokiba Conclave Asuna, Manipur Lady Pang Poto Kayabu, Malemda, Sakta Handona, Lamdam Muskimiamgi, San Milon, Fagal Halagani Hina, Governor Nataza Fikre. SC ST Makada Leba, Miam, Baroina, Entrepreneurs in the National SC ST Hub Haribaski Masaki Makada, Tengbang Kapituna Santok Lambi, Lahena Panda Masidas Kimasi, Hokiba. Sahi lisini taratarukta Prime Minister Narendra Modi na hodok kibani ngasi ki taromata da saruk yakiba se Minister Nangthonom Birena National AC ST hub haribas scheme masi Manipur miyam da khanghan ba made scheme masi kana ba miyam da phanghan ba hona ba da state government ke angam ba thak ta mateng pangani hai khiba ka loina miyam gi damak thadarak percent thang ase miyam da sabsana phanghan ba gi damak lusing ba sing amadi official sing thamoi seng ba mathau tai hai na so mahangna makha ta ki God has been very kind to us to give this wealth, natural wealth. But it is not being properly exploited, properly used. We have one of the best type of agriculture products. There are many products. There are more than 500 different varieties of medicinal plants available in our state. How many people know in the rest of the country there are 600 different varieties of orchids in our state? जो स्कीम है लाइए we are ready to have at any level conference aurangani khanna rangani hangraga uroi whatever the money invested is not reaching out to the needy people. Why? Lack of transparency between the leaders, lack of sincerity between the officials. Sigi portion ko to sigi am concerned already. Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises ki makada National Small Industries Cooperative Limited and Forum of ST Legislators and Parliamentarian ka kusam naduna pangtok ba National ST Hub Manipur State Conclave aduda tongan ba technical session sing pangtoki maruina public sector undertaking ki makada ahan ba session oina khanne ki loina Bombay Stock Exchange ki member yauna tongan financial experts sing yauna financial amadi banking ga mari leina ba thorang singi mathang da khanani na kip ka loina aroibada experts singa sarugya khipa STSC entrepreneurs sing interaction program ma pangthoktuna makata na khanani na ki conclave adu hawtopagi tharamda sarugya khipa forum of STSC legislators and parliamentarian working president Inder Iqbal Singh Atwal na STSC ki makada mioi kaya paksana laiba Manipur gumba state asda national STSC hub ki makada paikat paya ba thabak kaya lai maramaduna schemes ki matang da miyam da khanghan bai ba sei tangai phade Manipur lenga na sumating pangbiu hai khip galona forum of STSC legislators and parliamentarian Manipur chapter masu sem na thorang tori hai ki amaramda national STSC hub ki makada Manipur da kana ba kaya pigini hai bagi sabsa ba thajaba lai Lebaga sugi apun potoki sada kundi micro, small and medium enterprises tagi ohenna kana honari hai National Small Industries Corporation Limited New Delhi ki planning and marketing director P Uday Kumar na phangdoki
We need somebody should collaborate with us, and we should work on daily to daily basis. Our team of experts will be working, and we want there a lot of things and lot of potential is there. And I'm happy, I'm honored that I went to the district called Chandel, Churchandpur, Senapati. I want to visit more areas with my expert of teams. I visited only these places. There huge potential available. A lot of things can be done, but we need to work. We are trying to become bridge in between Manipur and all the schemes which are available with the government of India. For that, we need cooperation and support from government of Manipur. Government of India has set a target of procurement of 20% of the total products and services from micro and small medium enterprises, out of which there is a sub-target of 4% which needs to be procured from SC/ST entrepreneurs. These are mainly for the purpose of creating an inclusive growth and to empower the bottom of the pyramid among the people. Mumbai की शिवाजी पाक्थोप शिवसेना के असौब मिफम शिवसेना मणिपुर डेलीगेशन टीम सरुक याकीबगलना पार्टी की नेशनल प्रेसिडेंट उद्धव ठाकरे मेमोरेंडम अमसु पिसिनख्रे शिवसेना मणिपुर स्टेट पिसिनखिब मेमोरेंडम अदुदा यावरिब मरुइबा वाफमदी मणिपुरी ओइबा इशूसिंग इंडस्ट्रियल सेक्टर कयादा डिफंग तौदना लेरिबसिंग मरुइना लोइतांगखुनु स्पाइनिंग मिल अमदी सिरिबाम टी स्टेट पर रिव्यू तौदना मियोइ कया थबक पिनबा वाफम यावरि मेमोरेंडम अदु शिवसेना मणिपुर स्टेट यूनियन के प्रेसिडेंट मोइरांगथेम तोम्बीना लुसिंग टीम अदुना शिवसेना की नेशनल प्रेसिडेंट उद्धव ठाकरे यूनियन मिनिस्टर आनंद गिलेजी पार्टी की जनरल सेक्रेटरी ओइबत नतना राज्यसभा के एमपी ओइरिबा अनिल देसाई के पुन्ना उनदुना खुसिनखिबनी लोइना मिनिस्टर की माइकैतक सुवाफम अदु यानिंगबा फोंदोरखी हाइरे लालिबा तारीख 19 निंथोगाबदगी हौरगा मोबाइल प्लान हेल्थ क्लिनिक इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट थौबाल अमदी बिष्णुपुरी लौफम सिंगदा एक्सपर्ट अमदी तिलहाल हिदाक योनबा डीलर यावब टीम मरी सेमदन डिपार्टमेंट सर्टिफाइड तौब हिदाक सिंग फंगहनलगनी हाइना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के डायरेक्टर पीएस राजेंद्र फोंदोखरे ngasi एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के एडिशनल सेक्रेटरी लेटकोगिन हाउ के डायरेक्टर पीएस राजेंद्र अमदी डिपार्टमेंट से ऑफिशियल टीम अमना इम्फाल वेस्ट की मनुंग सन तोंगान तोंगान बा मफमदा आईसीएआर अमदी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हाई यील्डिंग वेराइटी एसवाईवी फौ थारिबा सिंग यंगसिनबदा वाफम सिंग असि फोंदोरखिबनी नाकल मरमदा चाकहाउगी वेराइटी सेंगदबा फंगबगी वाफम खरा मीडिया रिपोर्ट तौरिबसे इंडिविजुअल फार्मर खरगी पोथोक ओइगनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की मियेंग मखादा मणिपुर ऑर्गेनिक मिशन एजेंसी मोमा की मखादा थारिबा चाकहाउसिंग अफबा वेराइटी पुथोकली लोइना मपान लमदा फावबा थादोकप लेख्रे हाइना डायरेक्टर पीएस राजेंद्र सेंकरकली डायरेक्टर मखा तारादुना इखंग थोक्रबा मफमसिंगदा इसिंग पीरगा लौफम कनबा हाइबसे अवाब ओइगनी मसी महुता सर्कल एग्रीकल्चर ऑफिसर सिंग तानाबिरगा क्रॉपिंग कटिंग एक्सपेरिमेंट दा मपुंग फाना सरुक याबियु लोइना पुथोकलिबा पोथोक की निंगथीना सेमलाबा डाटा मतुंगिना क्रॉप इंश्योरेंस की खुतुंग साबा लौमी सिंगा लहोंग नबोहन से हाइना डायरेक्टर असुना अपील तोरकली हंदकी थोइबा इसिंग इसाव अदुगा हंदकी ड्राउट सिचुएशन थोकना ngarang nahan nong ta da basi सिचुएशन जोजिक लाई बसी हंदकी हप्तास दे कोई लाइना तिना की कोई कंप्लेन कोई लाकपा होरगने अदुना मोबाइल प्लान हेल्थ क्लिनिक से कोई मरी कोई लॉन्च तौरगने कोई तोंगा तोंगा टीम मरी सेम काने कोई इम्फाल ईस्ट इम्फाल वेस्ट थौबाल बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट से दा कोई आर्मी वाम बे कोई प्लान ऊपर हाई तीन मक अनि सिम खल अदुगा ब्लास्ट हाई तिना तिना सी कोई मसी प्रोटेक्ट तौननबा अदुगा मसी की एरिया सिंग एसेस तौनै दम कोई की कंबाइन टीम कोई मे बी फ्रॉम आत्मा ICR और डिपार्टमेंट योर कोई टीम सेम काने कोई मपुंग ओइना कोई मणिपुर लरिबा तिलिलाक योलिबा डीलर सिंग की यावबा मोइदा फजिक फंगिबा हिदाक सिंग से अखोइना रिकमेंड तौगनी अदुगा मोइगी मिहु सिंग सु याहलगा कोई मफम मफम चलगाना कोई हिदाक फंगन बै खुदुंग साबा दुमा कोई याम थुना पीबा हौरानी इंडिया गवर्नमेंट कुमजाल सिंह निकोनिथै फावबदा लौमी सिंग इनकम डबल ओहेनबा हाइना पांदम थमलिबसे एनिमल हस्बेंडरी के सेक्टर चाखटपा पुरक्त्रबदी ओइथोकलै हाइना वेटरनरी एंड एनिमल हस्बेंडरी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर सावबना फोंदोखरे वाफम सिंह असि भारतीय किसान संघ मणिपुर फ्रान सिंदना साइंटिफिक लाइवस्टॉक एंड पोल्ट्री फार्मिंग मरी लेना लमलाई केंद्र की मनुंग सना सेंट्रल हाई स्कूल सालौदा नुमित मरी सथरखिबा ट्रेनिंग प्रोग्राम द फोंदोखिबनी आई सावन हाइखिबदा एनिमल हस्बेंडरी दगी लौमी सिंगना कानगदबा प्रोजेक्ट स्कीम कया अमा लेरी लौमी अमना ओक मंगा खक लोइबदा लौपरी अमदा पुथोकपा सेनफमदगी यामना हेन फंगबा गम्मी मसीदा नतना लौमी सिंगे सेल मिडलोंदा हेन कानबा पिगदबा शन nganu yen amadi haming loibaga mari leinana center sponsor scheme kaya ma leiri
स्कीमसिंग असगी मतंग लोइनेना स्कीमसिंग असगी कानाबसिंग डिस्ट्रिक्ट डिपार्टमेंट की सर्कल ऑफिसर नत्रगा डिपार्टमेंट की लोपियु लोइनेना डिपार्टमेंट की माइकेडी के सोंगम मतिंग पांगसगे हाइना डायरेक्टर असना अपील तौखी नकल अमरमदा इम्फाल इसकी ओइना सोमुंगदा साब लोइसिंदना लेरिबा डिस्ट्रिक्ट वेटरिनरी हॉस्पिटल असे नबार्ड की रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की मखादा लोइसिनबा डिपार्टमेंट कन होनरी हाइना डायरेक्टर ना तिलिबा मियाम की पुनिंग सिंसिनखी Yama high so some Munda, Undramay Manga Bicano. Kungle, farmer happen. Farmers in the Todi, agree in the allied sector, low Simuga Marine, the Sassan Yopa, Nayopa, Potaba, Lady Manam Singh Taba, Mayam Sinia, doubling farmers' income on the Prime Minister, Lao River, Piggy, on the Chimis Lao River postings. By 2022, the farmers' income say double when she and the Lao River sit up. Why did he Maru River? Departments, sectors, equation, and men husbandry sectors. Masi have yaudabada. There is no possibility at all to double farmers' income. Planning Department की मखादा Manipur University के Center for Entrepreneurship and Skill Development, Manipur Institute of Management Studies, MIMS, अमसुंग Nevia Consultancy Private Limited and Startup Bootcamp अमंग CMU दा हौदोखरे MIMS की conference hall दा हौखिबा कैम अदुदा सरुक याकबा MU के administrator Journal Singh Hai entrepreneur ama oige harabadi thauna leiba amadi pangthoke khaliba thabak ki plan hana yathok pangam sangi thabak tawbada risk loba ki duna leirabadi entrepreneur oiba ngam loi haina phongdorki loinana entrepreneur singna masa masa ge customer masak munna khangba tangai phade amadi thabak khudingmakta quality maintain tawba mathau tai haina phongdoki kem adu hodokpada saruk yakhiba babina group of companies ki chairman Dr. T.S. Davli na phongdoki pada Hausa ki matamda lairik hairaba naharol singna government ki thabak khak ngai duna laibagi mohutta isana isaba thabak piba ngamba amadi maduna kanagama mioi kharata su thabak piba ngamna bahona ba mathau tare pandam asai mai pakna sangsin ba ngamna ba skill development laiba sangi maduna innovative oiba wakalon puthokpa amadi sab manaba potta khenana thabak tawba ngambagi tangai phadaba lai haina phongdoki entrepreneur oining ba singda training pina ba hokdoki camp asida puna applicant sarina saruk yagani hairi So you should not be scared. If you are scared, you can't be entrepreneur. You na kibadi entrepreneur koi ba yawe. Don't be scared. Take risk logo, and go into detail. Do with your own hand. Take pen and pencil and write it. Cost kya no, scheme kya no, progress kari kari. Madu na koi na kaderwadi successful ba yawe. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯕꯦꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯁ꯭ꯇꯔꯦꯇꯦꯖꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯧ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯣ ꯃꯦꯇꯔꯤꯌꯦꯜ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁꯦꯁ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯟ ꯄꯥꯋꯔ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯖ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ Manipur University Life Science Department ke ahanba semester da ming sanabagi exam laliba tang kunithoi da yuk pung 13 makai taba matamda new social science block da pangtholagani hairi candidate singna laliba tang kun manga tigi department asda laktun admit card loba yakani hairi sakolapik matung ina education yauna internet na hiram khodimakta khumang sausin na kanaba pirabasu drugs pu hena khumang sausin na sizinabada hena pakthok sauthokna sizinabada kanba ithil piri haibada haimanba thokloi haina Imphal District ki SP ke Megasanrana phongdorakli nongpok lengak apun banapi lob Imphal East Union Club khurai angom laikai amasung angom maning laikai nepi saukhat lob na punna sindra nisana khunai de pi basai theng amadi nupi angang singda sathaba miot minei masibu thingbada miyam gi thaudang haiba thimda khurai angom laikai yumjau laibi mandop ta pangtokhiba nongmi goi ba khanane nabagi thoromda Megasanrana makhata na hai Manipur asi border area da laiba state amani state as the drug sajinaba haibase Manipur gi laiba geographical structure society amasung environment ki maong asina suni hairi drug na mioi ba khunai da hiram khuding makta manghali maram asina state asida khundami ne bim phung khuding magna tungi afaba khunai ama gi da drug yaw na mayai ka bani sa khuding mak thingna ba hona ba da sab sabat hodang adu lomi na se police ki mai kai de so hona ba ya ba hona gani haina phongdokhi ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯁꯨ ꯈꯔꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁ ꯑꯃ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯊꯨꯅ
ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯔꯕꯥꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯛꯀꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯁꯤ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯠꯀꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯌꯨꯠꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯀꯟꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕꯒꯤꯁꯤ ꯍꯟꯊꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯦ ꯁꯤꯖꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯗ ꯗ꯭ꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯩ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯛ ꯁꯚꯥꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯚꯣꯇꯤꯡ ꯃꯦꯁꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯚꯣꯇꯔ ꯚꯦꯔꯤꯐꯤꯌꯦꯕꯜ ꯄꯦꯄꯔ ꯑꯣꯗꯤꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡ 23ꯒꯤ 30 ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯗꯤꯁꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁꯇ ꯐꯥꯔꯁꯠ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯆꯦꯀꯤꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯦꯀꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯀꯤꯡ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯤꯁꯇꯦꯃꯦꯇꯤꯛ ꯚꯣꯇꯔꯁ एजुकेशन एंड इलेक्टोरल पार्टिसिपेशन एसबीक की मखादा ट्रांसजेंडर एलजीबीटी सिंगी ओइबा रजिस्ट्रेशन कैंपेन अमा लालिबा तांग 22 दा लम्फेल पाता लैबा इम्फाल वेस्ट डीसी ऑफिस कॉम्प्लेक्स की कुरंगनयनी हॉल दा पांगथोलकनी हाइरी कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट लैबा एडीसी सदर हिल्स की चेयरमैन की यम मनाक्ता ngarang pom pokai hankiba thodok adugi mayokta सदर हिल्स ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की काउंसिलर अमसुंग स्टाफ सिंगना वाकन इफम सथखरे वाकन इफम अदु काउंसिल अदुना सिंदना काउंसिल अदुगी ऑफिस ममांगदा सथखिबनी वाकन इफम लोइसिंगना स्टॉप प्लांटिंग बॉम्ब वी कंडेम द barbaric act arrest the culprit haibna singba play card sing sizinaki नाकल अमरमदा थौदोक अदुबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना कांगपोपी टाउन कमिटी केटीसी न सिंद्रंग असि कांगपोपी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स दा मार्च रैली अमा सत्खरे बोम पोखाइब की थौदोक सेनाबसिंग अक्टोबर थास की मनुंगदा फादुना मतिक साब सराक पियु हाइब डिमांड तौदुना रैली दु ngasi nungthil district asigi m thomas ground की हौरगा adc सदर हिल्स की ऑफिस पाव सके के wwo अमसुंग kyu याउना अतै लोकल बॉडी सिंगा सगतुना सतखिबा खोंसर अदुदा बोम पोखाइ हनबगी थोंग अदुबु यानिंगदबा फोंदोक्तुना पेंदबा खोलाव खयासु लाउखि बोम पोखाइबी की थौदोक्ता सीआरपीएफ के जवान अम सिरे अमन सोकले थौदोक असि ngasi numidang pung 3 taramdaida Imphal West District की नागामपाल लैबा इबदौ मोइरांग पोप कम्युनिटी हॉल मपादा थोखिबनी बोम पोखाइबी की थौदोक तुदा लैखित्रबा सीआरपीएफ के जवान अदु कर्नाटका दगी उमेश एम हौजिक चामगनिफुम सुबा बटालियन सीआरपीएफ कांस्टेबल ओइना थबक तौगनी सोकलबा जवान अदुना तमिलनाडु दगी एन रामारंजन चामस सुमना मापन सुबा बटालियन सीआरपीएफ की कांस्टेबल नि थौदोक थोफमदगी फंगबा पाउदा बटालियन अनि असगे जवान मंगा तोंब ट्रक अदु नागमपाल फाउदन खोयाथोंग तमना हाइगलकपदा खंगहौदना गाड़ी की मनिंग थंगबा मनुंगदा अहौबा मखोल अमगा लोइनना बोम पोखाइरकपनि हाइरि मफम अदुदा मनिंगदा तोंगदुना लाकपा उमेश थौदोक थोफम अदुमक्तदा लैखिदे अदुगा रामारंजनना असो अपल नंखि सोलबा रामारंजन अरुबा फिल्मदा रिम्सदा लाइकनरी रिम्सदा मणिपुर पुलिस के डीजीपी लाक्तुना थौदोक अदुदा सोकलबा जवान अदुगी फिल्म यांगसिनखि हौजिक फाउबी ओइनदी थौदुना लाकपा गाड़ी अदुदा बोम पोखाइखिबा अदु मीना लंगसिलंबरा नत्रगा सीआरपीएफ जवान सिंदगी तारकपा बोमला हाइबा खंगबा ngamdri थासी की कुंथा माथोइदा यूसीएम न सिंदुना सत्कदरिबा मास रैली असिदा इंडिजिनस पीपल्स एसोसिएशन ऑफ कांगलाइपाक इपाक मणिपुर इरेपाक इना चंदुरा लोइना सिलोन इसलना तोंगान तोंगान थादरकपा सेरोल सिंगदे मापुंग फाना सौकतकनि हाइना खंगलकली मणिपुर अर्बन डेवलपमेंट एजेंसी मुदागा खुसमनदना विवो हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट इम्फालना स्टाइपेंड गलोइना फ्री स्किल ट्रेनिंग कया पीरिबा सगी मथांगदा अवेयरनेस प्रोग्राम अमा सगोलबन थांगजम लेदा कम्युनिटी हॉल पांगथोखरे इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की वार्ड नंबर 7 की कॉर्पोरेटर आरके जेटियन की मिंगदा पांगथोखिबा अवेयरनेस प्रोग्राम अदुदा माइके येदोना लेबा महिरो यावना मियोय कयाना सरुक याकी थरम अदुगी सरुक अमोइना पद्मा डायग्नोस्टिक सेंटर न फ्री मेडिकल टेस्टिंग कैब अमा पांगथोखि मुदाना स्पॉन्सर तौदना क्लास 12 पास तरबा महिरो सिंग ओइबा डायलिसिस टेक्नीशियन इमरजेंसी मेडिकल टेक्नीशियन अमा जनरल ड्यूटी असिस्टेंट की ओइबा स्टाइपेंड गलोइना फ्री ट्रेनिंग अमा विवो हेल्थ केयर इंस्टीट्यूट की उरी पौथा लेबा इम्फाल सेंटर दा फंगनगदौरी
Tha khuding gi Minister Secretary ta pangthokpa Hill Leaders Day amadi miyam gi numit saliba October tha gi oina laliba October kunmanga sagol se numit punna pangthok lagani hana se Minister gi Secretary na thadrok pasero lamada khanghalakti. Thobal District ki Wangsing Tenthada ahal oireba singda P Virahari Charitable Foundation PB CF na piba All Age Pension yanthokre Wangsing Tentha Kendra ki MLA P Brojena mahaki laikhitraba popagi mingda sengkhiba foundation atuna piba pension yanthopagi tharmadu Wangsing Wangkai Community Hall pangthoki tharmadu da constituencies adugi ahal oireba oirbi mioi sanipan marpudra mathoida tha taruk ke phunbal pa lising amagasani lising masani ki senpham sing pension oina yanthoki. Manipur University ni lauba BSc second semester examination lisini tarani pan ge result lauthokle result ase university website www.manipurunip.ac indagi khangba yagani hairi nakalamromda Dhanamanjari University ki PG course sing da ming sanabagi pangthokhiba entrance examination ge result lauthokle result ase DM College of Science DM College of Arts DM College of Commerce GP Women's College amati LMS Law College ki notice board ki khangba yagani loinena college sing asigi website tagi su khangba yagani haina DM University ki registrar na thokpa serolamana hairi India amsung Myanmar leibakani ki marakta hena saukhat minasi amsung socio economic activities sing maroina education economy transport abadi communication ki lam sing promote tawminase haiduna ngase Myanmar gi Tamu District Officer Sinwin Development Corporation Limited Myanmar amsung Business Excellence Group Manipur ani ki marakta memorandum of understanding agreement am kuyak finakre agreement ase ngase yupung taramathoi taba matamda Myanmar gi Tamu District Office ta pangthokhiba India amsung Myanmar leibak ani ki delegate sing yauba mifam amada Business Excellence Group ki General Secretary Hero Thoksom amsung Senwin Development Corporation Limited Myanmar ki Director U Si Min ani ki marakta khujek adu tongna khibani India amsung Myanmar leibak ani ki marakta economy amsung socio development project sing thabak sing punna sumina dona kanamina si haina agreement asida palli leibak ani ki marakta leiba friendship amsung mutual relation sing support tawminasi amasung socio economic activities sing maroina education economy transport amasung communication loinana leibak ani gi marakta amaga mating pangminasi haiba atopa wafam kaya amasu yauri people to people connection ko adegi business economic faganaba adegi lamdam hoi more amadi segang sigi tamu region sida ano no activity khara pakhalaknaba Madura jointly hoi punna work to minanaba dogi agreement ni Myanmar people visiting Bodh Gaya crossing Manipur. The citizens of India coming to Myanmar to see different places. We are expecting that there will be increased trade and business activities, particularly between Manipur and Sagaing region. Matang sa break malukse break matungda World Osteoporosis Day ga mari laina na osteoporosis laina gi awareness puba silent public rally mga sa Imphal City ga koi bidasat ki pau ni Manipur ma sumalang tongan ba i pau sing pudun laksage impact news bu ming tadun le dio mayam bu kana tara no se revelate na sig makhada pa pau mayam da bizari malang ma pham sin pathuna pangthok liba World Osteoporosis Day ga mari laina na osteoporosis laina gi awareness puba silent public rally ama RIMS के डायरेक्टर प्रोफेसर ए सांतना लमथाखरे लायंस क्लब ऑफ इम्फाल वैली न सिंदर इम्फाल सिटी के कोई बदसत के बार रैली बोन हेल्थ अमसुंग ऑस्टियोपोरोसिस लाइना के बतांग दम एक सेंग इबा प्रिंटेड प्ले कार्ड अमनि पम्पलेट सिंग सिजन की तरमस के मरी लेने न प्रोफेसर सांतना सरू सोनमति ओरपा ऑस्टियोपोरोसिस न ngasi खुनाया से द साउन सकिंग पिरकली नुपी सिंग द मरुइना सही याkai हेलब सिंग द Nagan balaina asim sarugi mapangal sontaratna saru sayang tek pi awaban nanghale aloi selakpa matamda tatna nagan balaina oibana saba thapata section mathau tabat tantana laina asig layongi mathangda ningthina khangsin ba tangai fade haiki ngasagireli aduda social activist daina mayang lambam laina asig sagona tan hingliba passion sing inkhalalibam naharo lamadi Indian Red Cross Society Imphal West District branch ki thomi sing su saruyakhi This is a silent disease, particularly very common in the women, particularly when they attain the age more than 50 years. And the only thing is that when you notice is that when there is a fracture, particularly when they fallen down in the bottom or something, and then when you diagnose, particularly in the long bone, in the femur. So that awareness program, what they are organizing is really good for
our Manipur society. Manipur dadi nupi dan hena nagan ba laina ne sarugi laina se adum maite dadi pangna doctor gumba yeng ba se pangna yeng na de aduna yeng na da bani na laina sina ayo sangra kang dadi kona yeng kang dadi cure oi bangam da bani na khudong thiba yamna nang ba yamna yawe Kangla Laifamlen da Raslila Sanafam Sengat Payaroi, Laifamlen Asibu Cultural Polluted Area on Tok Nabokana Bigano Haina, Southeast Asia Cultural Organization Siko Gisarolamana Kangalakli, Amaromda, RSS Amadi BJP na Kangla Mangtok Payaroi Haina Satarliba, Wall Painting Kongsang, Langaka Yanaba Madaki, Laliba November Mapan, Hybidi, Ningol Sako, Namit Pawle Blagan Haina, Socialist Students Union of Manipur Natadropa, Serolamada Kangalakli. All Manipur Aided School Employees Organization ki JSC amdi paumi singa unabagi thorom ama ngasi Major Kulda laiba Manipur Press Club ta pangthokre ngasi All Manipur Aided School Employees Organization ki JSC na Manipur lainga ke Minister amdi Education Minister ani gi maphamda memorandum amam pisilur ba matung paumi singa unakibani JSC ki spokesperson SB Mol na phongdorpada matam sangna awana kaya mayok na dona Aided School singa thabak thorom kaya taudana laglaba employees sing ngasi phawa Matam Gasunaba Pampam Tokpa 6 pay Pangandana Lakli, Saliba Sayasiki August Tarutaki Manipur Ladiba Edit School employees singna, JSC Masam Makata, Tarunkaya, Paikan Abasem, Saragani Hairi. School Lamada approved of Ozam Ohum Natragamari, unapproved na Oza Tare, Haiba Mayamasi, approved Ozagi Toro, Lissing Tara Tarasina, Yenaraganda, Lissing Ama Ani. Ohum Mari Mangas Mana, Yenadana, Hinjarapani, Asuk Chang, one Hingapasida, Governmena, Edeki, Ozasingi, Karigumba, positive Weba, Kontang, Ama, local Pirakta Babase, Akogi, Ozasingi, Yamna, Libativani. Aduna Yariba Makadi government is Saita, Gi, Atumatamda, Akogi, positive Weba, Maikeda, Ozasingi, Awabasi, Kong, Nabagidamata, Kontang, local Pio. High Court of Manipur Auditorium, the Tasiki Taratarki Sataraki Bapung Nifugi Oiba Mediation Training Program was in Cray. Training program is Supreme Court of India Mediation and Conciliation Project Committee MCPC guidelines Matung ina Manipur State Legal Services Authority na High Court of Manipur Mediation Monitoring Committee ga Kosamdan Lakivani. Training under the Mapalam trainer Marina Lamdamaski Ukil Kunito the Watok Natraka Sayed Naba Karamna Warisin Purakati Highway Matang the training Panganki. Iraba Pictures production of Potopa Manjanang Buhana Mington Manipuri feature film Deputy Minister Wazir Kumar release Tokre Sumang Lilagi Pampakna Ngasisu Hingdona Lehoraga Theatre Amadi Mami Samlakpaki Theatre Drama na Mami Samlaki Manam Karigino Haibadu Nainaba Matam Yore Haina Deputy Minister na Fondokre Palace Compound Leba MSFDS Auditorium the Pangto Pataram Aduda to Mitung and Warol Pirana Deputy CM na Mitki Komay Sing Marwina film drama Masung Sumang Lilana Kunai Miam da audio visual Kutang the Losing Amadikana Bakaya Piri Kunai Miam da Pongdok Nimba Afafata Kaya Mitki Komay Sing as Kutang da Utoktuna Kunai Sibasum Lampi the Purana Buhana Bangamba Soba communication Gimasamani Mana Makataraduna Hausiki Matam the Potoliba Komay Sing Asida Kunai Sigi Mamangi the Lairamba Made Hausik Oriba Social Amadi Economic Ahong Wasingi Apapata Singsu Naina Hani Haina Fongdoki Nasiki Taramada film for Manipur chairman is Mangol Zausu Sarugyaki. Arts and culture is important person. Arts and culture na akogi hanele makogi ipanat ipunat haigadun kari haigani. Si hojiki le basiga karmai tona na kanu to kaise. I always use kanu arts and culture ne it bridges the past with the present and it will bridge the present to the future. See the arts and the cultures like akoi sana akoi konoka mayam se adu lakadeni. Akoi consciously unconsciously knowingly unknowingly film mayam film putoi mayam sinsu akoi gi society the sana society the kali work see adum reflect of the reflect UNESCO Club Manipur Observation Committee of United Nations Day in Sindrangasi Thongsu Part 2 da Singamasung Tamani Oiba Vocational Training Center ama Salai Holdings Private Limited Chairman Naraimam Samarsena Hangkokre Tharamasi Mari Lena Naraimam Samarsena Paumi Sing the Fondorpada Vocational Training Center asina Maram Oiraga Singamasung Tamani Marakta Professional Exchange Tongadana Purup Aniki Mari Hena Session Mangam Lagani Haina Fongtoraki
ꯆꯨꯈꯥꯏ ꯆꯨꯈꯥꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯀꯦꯁꯟꯗ ꯀꯩꯗ ꯐꯥꯎꯅꯕꯗ ꯒꯦꯞ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯦꯛꯆꯦꯟꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯦꯛꯆꯦꯟꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔ ꯑꯦꯛꯆꯦꯟꯖ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤ나 ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯦꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯇꯤꯒ꯭ꯔꯦꯇꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯣꯔꯛꯑꯅꯤ Diwali amadi ningol sakho bukum higa mari leina na Imphal East amasung Siribam district ta chanabagi potcha yoliba singna Food Safety Act rules and regulations ki wangmada yolamba tarabdi Food Safety Act ki makada ain yoiba khongthang lakhot kani hairi kana gumana potcha yoliba singna potcha da ojan tawba thengnarabadi mari leina authority natraga mobile number 9774990238 ta pau pbr o haida Imphal East amasung Siribam ki Food Safety Act ki designated officer singna khanghalakli Systematic Voters Education and Electoral Participation SBIC ki manung sana Thawal District Special Summary Revision of Photo Electoral Rules 2019 haiba hiramda signature campaign haukre campaign adu District Election Officer DC Thawal nasana khang bok thlaiba MMRC and Unity Park ki hall da hotoki signature campaign hotopagi tharmada da saru yakhe district adu ki DC yauna tongan tongan department sing staff sing mahiroi amadi oza kaya na campaign adu ki khudyak pikhi Signature campaign asi Makatana Thopal district ki mafam tarukta sathagani hairi. Laing thau malem anganba sanamahi thogollo wanguna sahi kodingi sindra lakpa singu khoyum sidaba apanba kairung hanba singu khoyum sidabi apanba kairung hanbi loinana singu khoyum sidaba sidabi liglai pongzenba imoinu sahong ngahom yi wangu laikon da laiba khubamda Thawni zabki tharam ngasi pangthokre anoba kumjada lebaki phogoi sengai sab thakpa mahi marong watanaba mari taret ke sensa haikon nadanaba wata padaba tangdu laitaba madi ing tapna panaba thawni tharam asi sahi khuding pangthoktuna lakpani Minority Pre-Matric Scholarship ki form thazin bagi aroiba matam hokiba October 15 phawbo oirambadu laliba October 38 phawba sangtokle loinana Post Matric Scholarship amni Minority MCM Based Scholarship ki form thazin bagi aroiba matam hokiba September 30 da oikiba dusu laliba October 38 phawba sangtokle haina Minority Affairs ki Director na thokpa serolamada khanghlakli Mission Drug Prevention and Control have anti-drug campaign among Sikokta Bazar da Pang Thokre campaign at the sideline Bisnupur Director L. Pishak Amadi Bisnupur District Hospital gi psychiatrist Dr. N. Gyanesorna resource person oina saruk yadana anti-drug ki matangda wafam kaya sugai na thamki campaign adu ki manung sana mioi lising henbana cycle rally am su satki Imphal Rising Youth Club ka Sampa Lemzam Laikai na sindro ngarang daki state ki thakta satharakpa ahumlak suba isai gi tanthada jagoi gi sathek sangdam naba ngasi loisinkhre Manipur ki tongan tongan phom kaya daki lakpa artist kaya na saruk yadana pangthok ki sangdam naba adu loisin bagi tharomda chief guest hoina Manipur gi film star RK Kaikuna saruk yaki Senapati District ki Tabumai Khulda Leba St. Peter's Catholic Church da Khulgi umang amadi sing yokpham am semganaba Forest and Environment Minister T. Syang Kumar na lupa laktara ke senpham pikre nganang numidang Tabumai Khulda pangthokheba asamba thorom amada Church ki faster na Minister na senpham adu sinabaga loina na khunja singda akoi bi fiong ngak sendona leimena se haina afil tauki loina minister na Tabumai da leba Baptist Church amada su umang amadi sing yokpham amasu semgana ba lupa lak tara amasu numit tara gi manungda pigani haina miyam da thajaba piki hoji sanabagi pauda Taratare Suba Lehau Devi Memorial Super Division Football League Tournament YDO Sora Mai Pakre District Sports Association Kaksing being Makada Association Asaki Sanabungda Satariba Super Division Football League Asaki Mas Ngasi Sanakiba Ahan Balikta YDO Sorana KFSC Kaksing Bu Panzel Tarpani Damaitiba Pibangam K Satariba Football Tournament Asaki Ngasi Sanakiba Nisuba Master UBSA Mantak Amadi YPO Sora Dina Sanaki Mass Ataki Apiba Matam da Panjal AmatasanabangamDaduna Mass Asi Draw OK Thas ki kunitoi da sathariba football league tournament asigi makhataba league match ani sanaragani
अहानबा सोंगथाम कोना स्टेट लेवल मेंस ओपन वॉलीबॉल टूर्नामेंट के फाइनल मैच सानना बसेम साब लोइख्रे ऑल मणिपुर वॉलीबॉल एसोसिएशन में मखादा इम्फाल वेस्ट की मनुंग सनलेबा सोंगथाम कोना यूथ डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन सिंद्रा ऑर्गेनाइजेशन असि साना बुंदंग असि सानखेबा टूर्नामेंट असि अहानबा सेमी फाइनल दा YMDO हैरांगोई तोना MPS इम्फाल पॉइंट कुनमंगा कुनमाथोई कुनमंगा कुनमंगा तरामरी कुनमंगा कुनमरी तरामंगा मापन दा माइथि बेबंग किबगा लेना अनिसुबा सेमी फाइनल दा यम्बु YDO सोंगथाम कोनाना LCL लाइफ्राकफमबु पॉइंट कुनमंगा तरामंगा मसुंग कुनमंगा कुंदा माइथि बेबंग के मणिपुर के तोंगान तोंगान मफम सिंह लाप वॉलीबॉल टीम तरुक सरुक यादना सतरकीबा वॉलीबॉल टूर्नामेंट असके हयेंग सानगदबा फाइनल मैच अदुथा YMDO हेरांगोइथोंग मदि कियम्बु YDO सोंगथाम कोना अनि नलाबा तौनरगनी तरामरी सुबह मेंस हॉकी वर्ल्ड कप इंडिया ने यम्बु ओइदना चलिब सही असगी नवेंबर 19 की दिसंबर 13 फाउबदा पांगथोक लगनी भुवनेश्वर दा लेबा कलिंग हॉकी स्टेडियम दा सथगदबा चैंपियनशिप असिदा टीम 13 सरू यादना पुल मरी थोंना खाइदोक्तना लीग राउंड मैच सिंग दा अकन बलाबा तौनदुना अनि सुबह राउंड संगनबा होनगदौरी पुल ए दा अर्जेंटीना न्यूजीलैंड स्पेन अमदि फ्रांस का पुल बी दना डिफेंडिंग चैंपियन ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड आयरलैंड अमसुंग चाइना पुल सी दना बेल्जियम यम्बु इंडिया कनाडा अमदि साउथ अफ्रीका गा पुल डी दना नेदरलैंड्स जर्मनी मलेशिया अमसुंग पाकिस्तान सरुक यारी लिसिंग तरामरी दा साउथ अफ्रीका न यम्बु ओइदना द हेग की योसिरा स्टेडियम ग्रीनफील्ड स्टेडियम दा पांगथोखिबा तरामदेसु मेंस हॉकी वर्ल्ड कप अदुदा ऑस्ट्रेलिया न चैंपियन ओइखिबगा लोइना नेदरलैंड्स अमदि अर्जेंटीना नि आनी सुबा अमदि अहुमसु पोजिशन ताखि तरामंगासु मेंस हॉकी वर्ल्ड कप लिसिनी कोनिथोय दा पांगथोकनबा सेम सारी हजि हजि नुपा हॉकी दा ऑस्ट्रेलिया न अहानबा अर्जेंटीना न आनी सुबा अदुगा बेल्जियम न अहुमसु मफम दा लैबगा लोइना इंडिया न मंगा सुबा मफम दा लैरि First Northeast Olympic Games 2018 mari lainana ngasi Manipur Olympic Association ni pangthokani toramba press conference adu hayeng Manipur Olympic Bhawan Kumalapakta yupung mapan tawa matanda pangtholagni hena serola mana khanghalakli Border Security Force BSF Martyrs Half Marathon 2018 Saban Marfuni Thusu Battalion BSF Kwerengai na sindra ngasil pangthokre Sector Headquarter Counter Insurgency Operation BSF Manipuri bi makada pangthokki ba half marathon adu Kumalapakta ke horoga Kwerengai leba Saban Marfuni Thusu Battalion BSF ke campus loisin ki half marathon adu BSF ki nupi personnel yauna punna lamjel loi Sama kuntra mangana sarok yaki category ahum thona pangthokki ba half marathon sahi kuntra manga gi makada category da Constable Amul Malkari sahi kuntra gi matak ki category gi ahan manana head constable Sarnapa madi mahila category gi oina ahan mana Frekansa Devi na phamangam ki tharamadu ko mari laina sip guest oina sarok yakeba DIG sector headquarter BSF Manipur Hidam Subon Singna ato ehen tarakhraba lamjeloi singna mana matum yentokhi tharamadu da sa marprin thoi suba battalion BSF ke commandant TS Binod Singh yauna official kyana sarok yaki BSF ki laikitraba personnel singi yongi miyo singa interact tawba loina na khodol tambana ngasi ki tharamgi bapung oi basaruk oiki सबको पता ही है बीएसएफ कहाँ काम करता है लेकिन ये कि बीएसएफ को एप्रिसिएशन बहुत कम मिलता है कि हम काम करते ही दिखाई नहीं देता क्योंकि हम जहाँ खड़े होते हैं वहाँ सबसे डिफिकल्ट एरिया होता है जहाँ कोई भी आदमी कोई भी जानवर भी जो जहाँ जिंदा नहीं रह सकता बीएसएफ खड़े रहते हैं 2017 मई 9 मई को जो यहाँ इंसिडेंट हुआ था उसमें अपने एक्टिव ड्यूटी करते हुए जान को खोया था कांस्टेबल निंगथोबो मैतेई एंड कांस्टेबल संजय तिर्की के नाम पे हम यहाँ कैंपस के अंदर 2 रोड अलग अलग रोड उसका नामकरण कराया जाएगा ये हमने ऑलरेडी प्रपोजल भेजा है Arabi Bulletin asigi halayan samana miyamda thamjari ST amadi SC sing senthok lambi laihena gi wakalonda India government haudokiba national SC ST hub ki Manipur state conclave ngasi Raj Bhavan Darbar hall da pangthokre Mathau tawba lepkhaba Manipur industry singba nauna hingat hanaba Shiv Sena Manipur ki delegation team na parties ki national president the memorandum decision kare Animal husbandry sakotna income dale sini kunithoi phawbada lomi sing income double ohena bathamni ba pandam oi tokloi haina veterinary and animal husbandry department ki director ai saubana hai
अमसुंग प्लानिंग डिपार्टमेंट के मखादा CESD Manipur University MIMS अमसुंग Nivea Consultancy न सिंधुना स्टार्टअप फूड कैब अमा MIMS के कॉन्फ्रेंस कॉल दा हौदोखरे